Kayak olah malah daekeun atuh ka aing atuh anjing. Ayo kumaha ayo kumaha. Ayo kita ngolah poho. Kacaletot aja. Tarik. Oh, alah batal biar apa gua. Jadi bayar gua aing anjing. Oh kawani dia mah. Lain jadi alasan wae katina Alasanna kuat kakina cacat cenah ya doh. Pokona aing ngadoakan sing pengkor saya. Tarik goblok. Anjing, bro. Anjing aing ka kemani kieu. Oh, foto gelas siap. Ayo foto goblok ya sih. Ya, gas lagi. Anggar dia. Ayo. Nyari dia taikeun heula banyak. Aduh, aing teh bisa ngomong aja. Aing kagok kotor anjing. Ayo, Mana sih? itu. Goblok aing kagok kotor anjing. Sok. Ya, kudu diangkat. Harus angkat. Tolong digas. Ini apa? Asapkan lepasan, lebihnya lepas. Ya. 3, 2, 1. Anjing pada bengkok lu kalau ini. Ada jai kapal bener. Mantap. Satu deui can nepi satu deui. Satu deui kagok. Aduh, soda. Soda heuweuk ngalotek. Soda ke ngalotek. Anjing padang bengkok kawani goblok. Saya punya keberanian, tidak seperti si padang bengkok jejen anjing. Mana orangnya mana orangnya? Tuh. Wah, itu. Tuh anjing. Tadi film di urang atuh. Ngomong we gede unjang anjing goblok-goblok kawani anjing. Ku aing dirokan isuk.
Aduh, apalah. Ramai. Bawa baik tabung, ngobrol. Apa angin palsu, Bang? Angin palsu anjing, ngomong siapa anjing? Angin palsu. Dasar anjing. Mulai sadar mah. Anjing eta mah digas, aing digas. Naon jaga kuntilanak gitu goblok. Aing boga kawani anjing. Aing wani juga goblok. Bang fotokeun atuh aing anjing ini dipoto goblok. Kita aing anjing. Berpelukan dulu. Bang, berpelukan dulu. Bang fotokeun atuh anjing. Kayak motor aja naik kalau Berpelukan dulu atuh sama Bang Jajannya. Aduh. ah kumaha da padang mah ngan gede omong hungkul anjing kawani eueuh. Aing anjing. Mantap. Kata jelema bodoh kotor-kotoran teh jelema bodoh. Tah senior tinggal kamu baju deki anjing senior. Tah si mau senior. Opa. Senior. Terkuat ah. Opa. Goblok. Aduh.